¿Y qué onda, chicos? ¿Cómo están? Espero que estén súper bien. Bueno, el día de hoy les voy a enseñar cómo hacer una nevera en Minecraft. Lo que vamos a hacer es buscar una puerta de hierro, luego vamos a buscar un botón, luego vamos a buscar un bloque de hierro. Lo que vamos a hacer ahora es destruir ese bloque que puse, buscar un dispensador. Luego vamos a buscar una manzana dorada, pondremos aquí la puerta. Luego lo que vamos a hacer es muy fácil, pondremos el botón. Adentro vamos a poner las pequeñas manzanas. Luego, como verán, ya hemos terminado la nevera. Si te gustó el video, dale like, suscríbete a mi canal de YouTube, AM el Segundo, y sígueme en mis redes sociales.